He, vajî Çiğdem Hanım, vajî. Çi vana? Se vajî? Se vana? Nîyadoxê ma, nîyadoxê ma nika ra ma pîne, vanê ke Çiğdemî Soner ra ala ewro şîye kotî. Şîme kotî? Ya. Ma vajîme. Vajîme. Zaf meraqdar mekerîme. Nîyadoxê ma delal, roja şima wa newîn xêrin bo. Ma roja şima wa newêne kot ra xêrin keme? Diyarbekir ra, suka Diyarbekir ra xêrin keme. Ma zanîme şima nika çêyê xo de, lê soba xo de germin, hetê ra kî çayê xo şimenê, hetê ra kî ma sêr kenê. Ma se kenîme? Ma se bikerîme? Serva xo, serva zonê xo, serva milet û qomê xo fetelîme ca ve ca, suk ve suk, dew ve dew, xo rê fetelîme. Zonê ma, kamîya ma ame verê çimanê şarê ma dame sêr kerdene, nîyo? Heya, hen keme. Hadi, zaf bekle mekerîme. Şêrîme. Hadi ma şîme. Hadi. Keça delal, keyna. O kameramanê ma rind o? Kameraman weş o? Hı? No weş o, o weş o? Kamcî weş o? No weş o. Ma ewk nêkerd, doktor nêxelesna çimunê to? Doktorî mi ra va vaşo Îstanbul. Yoksa Ankara vaşo. Heya. Az mi tabî quwet çinê bi, pere çinê bi, enîşa şo. Ti nêşîya uza? Enîşa, he. Çi wazena, bena çi? Ez. Wazena bena çi bena? Sivîl polîs. Dîka polîs mi fam kerd. Sivîl polîs çik o way? Sivîl polîs wazena ya. Înşallah. Kamcî meslek? Wayre kamcî meslek? Meslek, wele înşaat mühendisi. Înşaat mühendisi. Çima ser, çima ser. Heq to de bo, Allah to de bo, ma vajîme înşallah. Înşallah. Xeyrî ser. Ez aşiqê lê lê, çavê şînim vay vay, ji kerba te ra lê lê, har û dênim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şînim vay vay, ji kerba te ra lê lê, har û dênim vay vay. Tabii, xeyr. Kerem ke, onca qesey bikerime, kamera ha, ma dere ha. Bi, bi, bi. Aha. Aha. Kerem ke, se kena, wes a, rind a? Ti gonê şima weş bo, Allah şima ra razî bo. Allah şima ra razî bo. Razî bo. Ti kam a? Ez? Nameyê mi Emîna ya. Emîna ya? He. Sare û çima ser. Çimê weşî bî. Çimê to çay hon rindekî yê? He. Çimê to. Çimê rindekî, ez hîn de wextê çimanê mi şi. Çi? Çike çimê to şî? He. Yanî wextê çimanê mi şi. Nê, nê, nê. Allay nêkero. He. Wextê çimû çaye şêro. Hona seder keno. Hona dîna vîneno. Çitur çim şîye? Ma henî extîyarî bî ha, vana. Ma kokimen her keş rê yena, ma rê kî yena. Ana min a delalîye. Henî kokimî bî la. Na çîta to kam virasta? Wela ena Hecî mi rê arda. Hec ra to rê arda? He. Kam to rê arde? Wela yew merdimê ma. Merdimê sima şîyo hec. He. Ti kî şîya? Ez nîşîya. Ti nêşîya? Nê, ez nîşîya. Wazena şêrê hec? Wazena, gerek ki bişî şîya. Sone? He. Apê mi şîyo? Apê to şîyo? Nê, ap zî nêşîyo. Ap zî nêşîyo? Nê, ap zî nêşîyo. O kî hona hecî nêbîyo? Nê, o zî nêbîyo. Înşallah, înşallah Heq a rozê sima rê ana. Înşallah. Zof wazena ya? Înşallah, e, la wazena, çawa ke nêwazenî. Ya, ya. Îyê ke şî sonê hacî yenê, seba hacî çi qesey kenê, uca se kenê? E, la, nêzon. Zonena? E, nêzon se kenê de, gerek şî veynî. Ma yîne ra ti pers nêkerd? E, la, wela de, çewrê pers nêkerd. Ma çitur meraq nêkerdî, nêvake ke sima ke şîye hec uza sima se kerd? E, la, vonî, vonî, ma ona kerd, ona kerd de. Ala vaje se vanê ha? De, nêzon, wela, nêzon, mi vîrî nîno ha. Nîno to vîrî? Ha, nîno mi vîrî. Ganê to wese bo. Şima zî weş bo. Ha, to vîr meyero, to a nêbeno. Şima zî weş bo. Înşallah reyna ke ma ameyme, onca to vîneme, ti vana ke ez şîyo hec amune ya. Înşallah, înşallah, înşallah. Allah nesîb kero. Înşallah, Allah nesîb biko. Înşallah. Ama te Mihemedî ma asî. Her keş rê, her keş rê nesîb kero ya. Allah şima ra zî razî bo. De destê xo bide mi, dest lew destê to ra nî. Ti moa min a. Vay vay, ez aşiqê lê lê, çavên reş im vay vay, ji kerba te ra lê lê, ez nexweş im vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavên reş im vay vay, ji kerba te ra lê lê, ez nexweş im vay vay. Belê nîyadoxê ma yê delal. Nawo îta qomê domana esto. Hala ma anîya wertê zilb ra derbaz bime, şîme wertê domana, nê doman kam ê, îta se kenê? Ma bi xêr dî. Demê şima xêr bo. Qewete bo şima rê. Destê mi toqî kenê? Merhaba. Vajîme merhaba. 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 To rê kî vajî merhaba. Uş, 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 tersa, tersa. Hala bêrî, hala bêrî. Anya ma bêrîme roniştene anya şima kî zême qeydîme. Bira, ti nîya anya bê, kamera to rind bonco. Ana wayk bêro, ti bê, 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 bê. Bê, bê. Tersena. Nîna, tersena. He, tersena. Tersena. Hala ma to nas bikerîme. Nomeyê mi Songül Birsen. Ez şona altıya. He. Şeşa. He. He, başka? Arkadaşın xo ra hes kena. Hevalanê xo ra, hînî yo? Embazanê xo ra hes kena, hînî yo? Kam ê embazê to, Songül? Zehra. Zehra. Zehra kot ra Zehra? Ha, oca Zehra, ha. Zehra şerm kena nîna îta, hînî yo? Hala na wayê nas bikerîme, ti kam a? Rojda. Hey. Mi nêheşna. Rojda. Ela tay vengo berz vajî. Anya tay xo biçerexne, tay xo biçerexne ya. Anya nê nê, ano het ser, ano het ser. Ha, ano het ser, ha. A kamera qayt ke, ha. A kamera to bivîno. Ha. Nika vajî. Namê to çiç o? Rojda. Ha, Rojda, hînî yo? Rojda, ti kî şina mekteb? He, siba şon. He, siba. Vana şona mekteb, siba şona. He. Şandene nişona, hînî yo? Rojda. He. Mekteb ecelî yo. He. Ti kam a? Nameyê mi Îrfan, soyadê mi Bîrsen. He. Ez şono hewt. He. Şono hewt. He. Okulê mi ez şon Gozelî. He. Şehît Cengiz Topel. He. Şono ay okul. Namê mektebê şima zaf derg o ya. Qey hîn namê do derg no pa? Ez nêzono. Kam no pa? Ez nêzono. Nêzona, ha. Ne. Pekî ez to ra pers kerî, bira Îrfan. Zonê ma de namê renga ti nas kena? Ha. Mesela ma vacîme no kamcî reng o? Mavî. Ek! Ebe tirkî nîya, ebe zonê ma. Zonê ma tam ez nêzona. He, nêzona, ez vajî. Tam ez nêzona. Kewe. He. Tamam. Peki, Songül ra pers kerîme. Songül, no çi reng o? Sûr. Sûr. He. Rojda ra pers kerîme. Rojda, no çi reng o? Sipî. Ha, sipî. Peki Îrfan, rengê çimê Rojda çik o? Qewe. Qewe. Nîyo? Kewe. Zaf rindekî, nîyo? He? Îrfan bira, ti çi kay kena? Kero pêsena. He? Kero pêsena. He, kera nana pêser, nîyo? Badena ke rijnena. He. Peki hevalê to ke estê zafê dewe de? De normal. He, wextê şima se derbaz beno dewe de? Şima se kenê, se kay kenê, çi kay kenê? Ma heta taşrey ma yê şûn mekteb. He. Ma 12 de filan ma yên keye. 12 de, he. Û ma yenî. He. Ma şûnî stop kay kenî, ma duwar şûn duwar ve. He. Şona dawar ver, nîyo? Çand dawarê şima esto? Ponc, ponc hebî. Ponc hebî, hînîyo? Bena manga, ma vajîme dawar çeraynena, hînîyo? He? Rind şit danê? Normal. He, manga xo çiraynena, şodiranê kî şitê manga xo wena, hînîyo? Marda to to rê şitê manga pojena, hînîyo? Şit rind burê, şit, ma vajîme şit, çîyo de rind o. Kalsiyum o, hînîyo? Ma vajîme astarê, astarê rind êno, hînîyo? He? Nîyo Songula mi? Hê nêbî? He? Raşt o, hînîyo? Songül, ti kî şit şimena? Şit, şit şimena, şitê manga? Nêşimena? Songül şit ra hes nêkena, he? Ma vajîme. Hes nêkena. Çay ra hes kena? Zafer çay şimena, nîyo? Rojda çi şimena? Çay şimena, qawa şimena. He? Hemû çî ez van, vana ez şimena. De, dewda şima de kemer zaf ê, ker zaf ê. Her cayê şima, der dormê şima pêro kemer ê. Kemer ê, kuçu ma vacime, zinar ê. Nîyo? Bu senî qeyd o? Ez nêzono. He? Verê coy ra amêne kemerî, nîyo? Asmên ra amê ma vajîme. Ez îndî xatirê xo wazen şima ra. Ez şima rê qewete wazen. Şima karê xo berdewam kerê, ma vajîm kayê xo berdewam kerê. Ez zî kete ra giran giran şorî. Nîyo? De hadi, xatir be şima. Xatir be şima. Xatir be to. Xatir be to kî. Nêwazen. Peki. Hadi. De xatir be şima. Üç, iki, bir, kayıt. Hîrê, jû, di, qeyt. Heya Çîdem am. Ya, nîyadoxê ma delalî, sima vînenê, eve simunê xo êndî kameramanê ma virîyo. Mi kameramanê xo virna. Sonerê ma naye ra dima kameraman o, qesey nêkeno. Înşallah, jûyo ke yeno lewê ma, jûyo ke yeno lewê mi, jê Sonerê ma rind beno. Sonerê mi, îsê to to rê xêrlî bo, qida. Heq razî bo, way Heq razî. Heq to ra kî razî bo. Soner. Ero kard gorê to nîyo, qedayê to bijêrî. Çira? Nê. He? Nê. Mîkrofon şikîno ra destê to. Ero mîkrofon şikîno ra destê to. Mi xatirê Heq sane qeda. Kamera kî şikîna ra mi? Nê, nê, nê. Ti kare, bê kare ho ser qedayê to bijêrî. He? Nîyadoxo ra pers bikerî. Beno. Nîyadoxê ma delal, şikîyo ra dest, dest nêşikîyo. Keça delal, keyna. O kameramanê ma rind o. Kameraman weş o. Hı? No weş o, o weş o. Kamcî weş o? No weş o. Vahdet weş nîyo? Hen ma vaze Soner ki nêko. Vaze Soner ki weş o. Abî Soner ki keko, Soner ki weş o vaze. Vaze, vaze, vaze. Vaze. Vaze ke keko Soner ki weş o. Namê dê çi bî? Soner. Vaze Soner. Soner. Soner rind o vaze. He, rind o. Vaze Soner abî, bê mîkrofonê xo bije. He. Vaze. Ci dîme? Mîkrofon ci dîme? Mîkrofon Soner dîme, kamera kî ez bijêrî, beno? Bijê. Ha, qesey bike. Hele nîyadoxê ma delal. Ez dê kara hurmîne pîya aynı anda îndî berdewam keno. Ya kero. Çi mi? No îş zaf zor o. Ya, no kar zaf zor o, wulay. Mi to rê va qeda, zor o. Karê ma nîyo. Ti qey hîn bîya çewt? Ez? Ti bîya kuz? Ya. Ti lê mi de nîya coka ra. Ya no Yaşar kot ro, nîyadoxê ma delal. Yaşar! Kamera xo ca verda şîyo ya. Yaşar! Ha. Kamera şî. Aha, ame, ame, ame. Bijê kamera xo, bijê. Ne yapıyorsun abi? Ben çekeyim, ne? Nîyadoxê ma, nîyadoxê ma. Yaşar ame kamera xo ma dest ra guretê, hînî yo. Îndî karê ma, derbazê ma kerd. Ya. Ma karê xo berdewam kemî, nîyo. Hadi bikerîme qeda. Kontorî. Şo xo rê roportaj viraz. Hadi. Şêrî. Şo jû mordem dost ke viraz. Ya kî bê ma nîya şîme, ha, uca de jû mordem êno. De şo, de şo. Bêrê şîme, bêrê şîme, hadi şîme, hadi şîme. Xorto do delal yeno. Abi xêr de. Xêr mendîme. Zonê ma qesey keme, zazakî qal keme. Ti nêzana? Ez zano. Ti zonê ma qesey bike. Wesa, se kena? Anîya xo biçarne, nîya xo biçarne kamera. Aha. Kamera ma kaş bikero. Ya ma bonco. Weşa, rinda, çi esto, çi çin o? Durumê to, halê to? Ay, baş o. Baş o, namê to? Mehmet Şirin. Nêsona mekteb? Şona. Şona? He. Dersê to rind nîyê? Normal. Sona çandine? Sinifa to? Yedî. Hotine? Hewt. He. Suk de wanena, dewe de wanena? Gozelê dewe. Dewe de wanena. Çi rind, dewe de mekteb esta? He. Ê rind, ê rind, ê rind, ê rind. Birayê to, wayê to estê? He. Çand birayî yê, çand heb birayî yê sima? Yew birayê mi şinik o, wayê mi zî çer heb. Çer heb. Ponc heb. Bira, yew. Sima di birayî? Ponc way. Ponc heb kî keyna estê, ponc heb kî waê to estê. Nika nîya sona kotî? Dewe de çi esto ala? Dewe ser tene qesey bike, gencê dewe se kenê? Toy baş, toy îş de, toy oqil de. Ya. Înî. Hin. Sonê oqil, mektev, başka çî nêkenê? Mal dewar nêsonê sima? Toy gedey şin dewarî. Gegane kî sonê dewarî wer. Ya. Ama ez van ke, gencû rê van, xortû rê van ke, qe mektevê xo, oqulê xo ca meverdê, biwanê. Tamam. Ez hên wazen. Sima kî biwanê, mektevê xo ca meverdê. Gencî, ya, tayê gencî mektevê xo ca verdanê, ora dima kî benê poşaman. Ya, o siro kî dest nêkuno, endî mektev, oqil verd ra şî. Ya, o semed ra sima se bikerê, gune sima biwanê. Ma û pîyê xo rê wayîrên bikerê. Marda to wenda, nê, nêwenda? Nika se kena çê de? Keye de se kena moa to? Mon dewar da. Ya, ya. Pîyê to? Pîyê mi zenî pey şadir. Kotî? O pîyê to yo? He. Bira! Lazê to de qesey ken ha, gerê to ken. Bê, bê, bê na het, bê na het. Ti hên va, nika moa to ke biwendêne, an jî pîyê to ke biwendêne, nika pîyê to gurîyêne, moa to gurîyêne, hên dayîna rind nêbîyêne? Daha rind. Bîyêne rind ya. O sewet ra ma se vajîme, se vajîme milet rê, dewizû rê vajîme ke yamû yamû sima biwanê. Şêrê oqil. Vaze, venga ci de, vaze. Gencî rê vaze ke biwanê. Ma vaj se yo. Gelê gencan, vaze, gelê gencan biwanê. Vaze, berz ke, vengê xo berz ke ha. Gelê gencan xo rê biwanê. Xatir be to. Hadi bimanê rindîye de, xo de rind nîyade ya. So, kerem ke. Oxir bo. Nîyadoxê ma delal, se kenîme, nika îta dawarê dewe esto, verê dawar de domanî xort estê. Ma vajîme yew kî şano qijkek esto. Ma şîme hala lê dîna. Gelê nîyadoxê delal, şima kî vînenê, ma îta ra vîneme. Herhalde şima kî, ez guman ken, şima kî vînenê, destê şuyanî de telefon esto, cep telefonu esto. Îndî ma vacim dewran değiş bîyo ra. Îndî verê mal de, verê dawar de telefon de qesî kenê. Kardeş, no çi teba o, çi dewran o? Ma bi xêr dî. Qewete bo. Allah şima ra razî bo, bereket bo. Ma bi xêr dî. Şiyano qijkek. Se kenê, rind a? Çik nêken. He? Çik nêkena? Ti şiyano ya? Hala bê, bê anya bê, bê. Bê nîyadoxê ma to rind nîya bivînê. Namê xo vace ma rê. Namê to çiç o? Enes. Belê nîyadoxê delal, şima ke heşna. Mi ci ra pers kerd şuyanî ra. Va ke namê to çiç o, yanî namê to çik o? Namê xo va ke ez nêzana. Birayê şima ke nîya xo biçerexnê kamera rind bivîno. Ha, anya. Bêrê lê mi, bêrê lê mi, kata şonê ya. Bê, bê, ha, anya, ayta vinde, ayta vinde, ha. Ti kî bê kaleka de. Ti kî bê. Ha. No bira kam o? Ez çoban. O kî şiyano, hînî yo? Ti kî xêr ama bao. Bê, bê, ti kî bê, bê wertê. Bê, bê anya, bê, bê wertîna. Ha. Xo anya biçerexnê kamera rind bivîno, ha. Ha. Nika namê to çik o? Reyna pers ken. Murat. Ha, teze ame aqil. Namê xo Murat o. Murat, şantî kena? Çina? Çina, ti golik vana? Ti şivane kenî? Şona ver dawarî? He. Ma vame şantênî, şima van çi? Ma zî vûnî gawo. Gawan. Ha? Şantênî, ha, nika raşta mi xo şaş kerd. Şantênî seba mal rê vanê, Gawan seba dawar ra vanê. Mi xo şaş kerd. Qusurê mi dinya mede. O çik bî destê to de bî? He? Telefon. Telefon, telefon se kena? Ane, pê çik nêkena. He? Pê çik nêkena. Kam de qesî kena verê dawar de? He? Waştîya xo de qesî kena? Waştê mi çin ya. Hadi, hadi, hadi. Ey, telefonê mi nîyo kî. He? Telefon mi nîyo. E, ma telefonê to ê tu nîyo, qey to der o? Ê kam yo? Ey, Firat yo. E, Firat yo. Nîyo? Firat telefon xo do to. Nîyo? Nika Firat nas bikerîme. Hala Firat. Namê xo, kamîya xo vaje bira. Namê mi Firat o. He. He. Muhammed war ve. Ama dewar wer. He. Wendiş esto, wendiş? Wendiş est, şunu mekteb, şunu mekteb, şunu lise. Şuna mekteb, şuna lise, şuna çandine? Lise 3. Maşallah, ders rind ê? Ha, ders rind ê. He. Firat. Ha. Ti topî kay kena? Ha, çowa kay. Hes kena? Çowa hes kena, kay kena. Kamcî takım tepşena? Galatasaray. Galatasaraylı ya. Ha. Vahdet. Cimbombom. Te heşna, te heşna Galatasaraylı yo. Peki, ma vajime, futbolcuya ra zafêr kamcî ra hes kena? Melo, Galatasaray. He. He. Elmander. He. Winî en zaf în ra hes keno. Pero Galatasaraycıya ra hes kena yanî. He. Başka takımê dinya ra ma vajime yabancı takımî, îna ra qe jü hes nêkena? Ya vay. Yanî kaykerdişê ey ma. Kaykerdişê weş estî. He. Messi esto. He. Ronaldo. Peki ti ki bîya wayirê meslekî, wazena kamcî meslek, wayirê kamcî meslek bibî? Meslek, wele înşaat mühendisi. İnşaat mühendisi. He. E, çima ser, çima ser. Heq to de bo, Allah to de bo, ma vajime înşallah. Înşallah. Xeyrî ser bena. Nafa nê birayî nas bikerîme. Nime Masum. Nime Masum. Mahsum. Mahsun. Masum. Ha, Mahsum. Mahsum bira, ti kî xo bide naskerdene, kamîya xo vaje, ti wanena şona mekteb? Ma sarse şi mekteb. Ma saet 2:30 bên keye. Ma repê ma ên dawar de. Tezî mekteb ra ma hînî yo? Ti kî şina lîse? Ez şin lîse. Şima hevalê jumînî? Mordemtîne esta şima de? Ha? Mordemtîne esta? Çok mordem. Mordemê jumînî yanî? Ha, mordem. Ha, mordemê jumînî. Peki, Mahsum, ti çand serrî ya? Ez 15. 15 serrî ya, hînî yo? He. He? Waştî esta? E, ma uğraşmış nêbe. He? Uğraşmış nêbe ha? Çi wext zewecîna? Vana nika hona wextê zewec nîyo, hînî yo? Wextê ma zewec nîyo, ney. Dew ra hes kena, dew ra? Dew de ra hes kena? E, dew weş in. Wazena qe şorê sûke, ma vajîme Diyarbekir, Îstanbul, Îzmir, he? Dew ay ca weşêr in. Hawaya temîz rek. Mahsun vano ke dewe pêro ra dahîna rind a, weş a, hînî yo? He. Însan gereke dewa xo terk mekero. Çima ser. Xatir be to bira, xatir be to kî, biman weşîye de, xatir be şima, xatir be şima, biman weşîye de, şima rê qewet bo. Kaşinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şînim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şînim vay vay, ji kerba te ra lê lê, haro dênim vay vay. Kerem ke. Ala kerem ke. Meymanê ame, sima meyman gêne? Nîya be, nîya be, nîya be, na het. Nîya be, bira. Ha, ez kî nîya vinderî. Verê xo nîya biçarne kamera. Nîya rind, rind, rind biçarne. A nîya biçarne. Aha, aha. Se kena? Baş, Allah razî. Se kena, baş? Allah razî bo. Ma kî baş îme, rind îme. Ewro ameyme suka Diyarbekir, ameyme dewa Qirxincik. Çima ser. Sare û çimê sima wes bo. Ti kam a, çi kes a? Ez Qirxincik, namê mi Îsmet o. Memê Îsmet. He. Sare û çima ser. Çim weş, Allah razî bo. Dewe de çi esto, çi çin o? Verva zimistanî ya. Çamur o bo rarê ma, erebe gid çar roja pê dejin war o. Çamur o? He, rar nêşuxulîno. Vahdet, rayê çamurîye vano, tenê raw bionce, nîyadoxê ma kî ho rê bivêne. Ma aver şî. Bota ma şî, kanalîzasyonê ma estî. Kanalîzasyon altyapı esta? Çuxurê kena ya, o hema nêdekeda. Pîro aw gol bîya, gidê qicî de gidê te bixeneqî. Wow. Bê ma şî vên, wazê ma şî serîya vên. Key? Ancî re. Xenekîya? Ne, nêxeneqî, wela ha kama gidê zimiston o, ma gidê qicî dewar. Ya zimistan o bena pir. Heywan de gidê. Heywan gineno piro. Ha, wela her çî. Ya, gedeyî ginenê piro. Her çî, her çî ben. Her çî kî beno ya. Wazê ma şî vênî, ma serî vênî. De qesey bike, derdinê xo qesey bike, ha. Derdê ma se, wellahî, ino. Derdê tu uyo? Rarê ma çinî yo, mesela, Ha, çik çin o? Rarê ma dew çin o, rarê ma şehîr çin o. Rayê çin a. Ma rayê va. He. Sima ewk qenal da piro? Qenal da piro. Tamam nêkerd, tamam nêkerdo. Hona tamam nêkerdo. Sima tersenê vanê ke sonê gedey ginenê piro. Malê ma gineno piro. Hem zî ma qapan kerê, bas kerê ya, hên vana. Wa qapat bike rind bi. Rind beno ya. O hem zî ma te xebetîyay, perey ma nêday. Perey sima nêday? He, demircî ma. Kam nêda? Enê müteahhit. Müteahhit perey sima nêda? Ne. Ma müteahhit ça hên kerdo? Wellahî ma tira va bido, va don, don, o nêda. Numara telefonê ci çin o? Ez ma kenê vun tamam o, o nêdon. Vano tamam, onca ti nêrusneno pernê sima. Ya, diskî nêdon. Bira ti kam a, ti kesiz a? Pernê mordemekî birusno rê. Nêdon, ma kenê tira. Yanî ma venga müteahhit da, înşallah pernê sima rusneno. He. Ben nêzonenî. Nêzonena. Înşallah ke linga ma ve xêr yena. Înşallah. He, perê sima kî yenê, saê to simeme o siro. Çimo ser. Beno? Beno. Pereyî ke amey cêvê to ke bî pir. He. Ma se keme? Yeme çay simeme. Tabî, çimo ser. Sare û çimê to wese bo. Veyve esta? Veyve çin a. Çin a? Ne. Gede qeçî ma. Ti bekar a? Ez zewicnayem çawa. Ma to ra pers ken îşte. He, ez zewicnayem. Cenika to esta? Esta, esta. Esta? Ha. Gedey? Gedey estî. Allay to rê verdo. Ma razî me. Çond gedey to estê? Ponc şeş heb estî. Ponc şeş heb. He. Nika raştîye vaze, vaze ke îşte ponc û şeş o. Şeş. Şeş. He. Yamî yama ha. He. Raşt vaze. Şeş o, ponc o? Şeş, şeş. Şeş. Namê ci çik o, mi rê vaje. Numeya yew Uzulîya, numeya Hülya ya. Hülya. Hawa. Hawa. Mehmet Şirin. Mehmet Şirin. Asya. Asya. Muhammed. Çi name de weş e Muhammed. He. O bîn ponc, jû mend, yû mend. Ney, nîme, Zeynep esta. Ha, Zeynep, ti Zeynep nêva. He. Ma Zeynep kî gunek a qa. Zeynep kî program de nîyada vana pîyê mi namê mi xo vîra kerdo. Namê veyve çik a? Cênika to. Zehra. Zehra. Ha. Ê rind. Ha. Selamûnê mi ci rê vaze. Aleyküm selam. De bimane weşîye de. Allah razî bo. Mi rê çîyê vana? Ney. Ho rê ez şêrî. Hadi. Beno? Beno. Vano hadi. Hadi so. Mi rê hên va. Hadi şêrî. De hadi şêrî. Belê nîyadoxê ma yê delal, ma suka Diyarbekir derîme ewro, dewanê Diyarbekir de. Ma vajîme ewro dewa Qirxincix derîme. Wertê dewe de cêreme, nîya verê çêvera ra derbaz beme, hala çêver piro de mi kes est. Aha, çêver bî ra, çêver xo bi xo bî ra, aha. Amo jî, bê, bê, bê. Bê, bê, bê. Bê, bê. Bê, ti xêr ama. Xeyr, Allah razî bo. Allah to ra jî razî bo. Rehmet ma pişt. Bê, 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 bê. Ma va ke çêvero de mi, ti xaftla çêvero de vejîya. E. He, ti xêr ama. Xeyr mond, wala razî bo. Wala weşey to. Da wala halê ma şima ra aseno, varon, şilî, şepelî bena, ma nîşê zehadî ser de taksî çîya ma peyşê. Derdan xo qesê bike, vajî. E, wala. Vajî. Ma eno rezîley dîyo. Awê ma çinîka, awê ma çinîka. Aw çina, dewe de. Aw, wala çinîka, aw belediya nîna. He. Vara çew nêdono. Belediye xizmet nêkena. Rarê ma to ra aseno. Hama çik vareno, ma nîşê rarî serî nîyo. Pêro wela zaten. Ne, e, wala, e, wala, wela. Ne asfalt o, ne kemer o, ne çî yo. Çik çin. Qe çîyê çin yo. Ne, wala çik, e, wala rezîley ya. Eke vana usar bo, şilîye ke bivaro nîyo. Bena şepelîye, bena çamur. E, wala bena çamur. Merdim nêşkîno derbaz bo. Ne, wala merdim nêşkîno. He. Arebe kî nênê nîşonê. Hînî zor o, çetin o, zehmet o vana. Wala zehmet o. He. La zehmet o la, ma nîşnî ya. Ma anî wirdî keyê zî ma masa tu êna dîya. He. Allah şima de bo, Allah şima de sitar bo ma vajîme. Allah to ra razî bo. Başka tengasî çik a, ay vajî. Wala çin da, ay la durumê ma aseno da, durum to ra aseno durumê. Durum aseno heya. He. Feqîrî ya. Feqîrî ya la. He. Bêkesî ya. E, wala bêkesî ya la. Amo jî? E, wala sen çik da mêrdey mi de masa çimê nêvênenî, masa tu ona, özelliği. Çimanê xo ra ew koyno, nêvîneno. Nê, nê, nêvîneno. E, şîfa û xêr bido. Razî be ma. Amo jî namê to bi xêr? Êmîş. Êmîş. He. Amo jî amene Êmîş çand serrî ya? Wala 58 serrî amî. 50? 58. 58. Çima ser, sarê ser. Razî bi ser. Allah emro derg, emro xêrin bido şima. Razî bo. Ma vajîme, şona suke yena? Îdare ben de pey ma gege şonî. He. Gega nişona yena. He, ma şonî yena. Peki, ez vajî, domanê to, qeçê to, lajê to, werdê to estê, kot der ê? E, wela li mêrdeyê ma nî ewta ke, mesela, no, nîşo cayêk ra şo de, tu çimî nêveynenî. De gedeyêkî destî bigî, bêro biçarnay tornê. Destî yeno beno çarneno. Ti bena çarnena ta? E, ez bena çarnena. Bena kota çarnena? Ez mesela ono teber, o teber beno key biranî û beno ono. He. Şeher wela nêzono bigeyro. Nêbena suke? Nê, nê, wela şeher nêzono bigeyro. Qet nêşî suke heta nika? Şon, şon, suk şon geyre. Nêşî, ma vajime, nêweşxane, doktorî? E, doktor wela ma şoy de, mesela, gedey ma benî, keyney ma ma benî. He. Keyney ma benî doktor. Keyney şima şima benî, nîyo? E, wela keyna min bena. Heq, Allah keyna to de bo. To razî bo. Allah şerefê dîna var kero. E, razî bo. Amojî? E, wela no. Roj se derbaz benî? E, de roja roj dînalik vêreno pey şono. Roj bi roj şona vana. E, wela pey emra şonî. Vana dinya fanî. E, dinya fanî. He. Meşta bira axret a. E, wela axret. Nîyo? E, wela xo ra Allah bido ma axretê nî. Ena ma ana dîna çik nêdî de. Allah emru derg, emru xêrin bido şima. To razî bo. Tevera kes esto, nas cîranî estê? Las estê, estê, çinî. He? Estê la. Estê, kot der ê? La no dewa cîranê ma pîr ma se ma ê nay. He, suke der ê, ma vajî. Suke zî ney. İstanbul de kesî to esto? Ya wela İstanbul de. He. Çew çinî. Çinî? Ey mi çew çinî. E, to çinî? Ney wela ey mi çew çinî. E, to îta rê? E, o tera o suk. Pêro îta rê. Hanî suke dî. E, çima ser. Ez xatirê xo wazen to ra, destê xo bide mi. Qaytê xo be. Bimane weşîye de. Allah şima de bo. Allah to razî bo. Ra sima açixe bo. Allah razî bo. Allah to ra razî bo. Xeyr a, sona kotî? Wela ez geyrena, şo kotî ez. Geyrena? He. Sima sona kotî? Keyna delal? Ma geyrena ma. Şima geyrenê? He. Çikê tu yo? Datê pî min o. Dadê pîyê tu yo. He. Çi rind, çi rind. Apo, xo nas kerdene de, namê xo vaze ma rê. Namê mi Hilmî yo. Hilmî, he, sare û çima ser. Apo delalê, ez vajî, çimê to seder nêkenê. Çimê mi. Roşta xo kerda vînd. Tabî mi vînî kerd. Sene 75 de. 75ine de. Tabî, 75. 1975ine de ti roşta çiminê ho kerdo vînd. Tabî, tabî, ma vînî kerd. Allah. Sebî? Ez hezar bar şikir ken Allay rê. Allay rê şikir bo. He, tabî. Heqî ra amo. Allay ra amo. Allay da, Allay girewt. Karê însan nîyo. Karê Allay yo. Karê Allay yo. Ya. One, belê one. Çinay rê nîya bî? Çito nîya bî? Ey, şaşmê bide ginay. Saçme gina piro ya. He, he, ma rayîr de şînî. Gine piro. Ma rayîr de şînî, ew pirane şew tivî pirene, ma de kewtî şarê mi bide gina, ma ona bî. Ma ewk nêkerd, doktor nêxelesna çiminê to? Doktorî mi ra va vaşo Îstanbul. Yosa Ankara vaşo. Heya. E, az mi tabî quwet çinê bi, pera çinê bi, enî şew şo. Ti nêşîya uza? Enî şew, he. Nêdoxê ma delalî, vînenê sima kî eve gosîno xo kî hesnenê nîyade. Îson ke bêpere bî, nîya çiminê xo kî keno vînd, her çîyê xo kî keno vînd, her çî eve perû beno, apê ma kî saçme tifangî gino piro, çiminê xo kerdo vîndî, roşta çiminê xo kerdo vîndî. Heqî sarê keş ser mîyaro. Va çimê to çep weş beno, feqet va raşt nêbeno. Ay şîyo. Ama çimo çep rê onca ewk da. Va yî, yanî, va umid esto weş bo. Ya. Perey to bo. Ya. Raştî va şîyo, va hîn nêbeno. Keşka ke, yanî şima tamam nika vatene ma ra reta ama belê, belê. Borc bikerdêne sima, den biguretêne borc, sima. Tabî ona çok borc nêdon ki. Ya. Tabî, wextê îşî duşik bî ya, yew nêdon ki. Heya. Tabî. Ma karê xo, îhtîyacîya xo çitur vînena apo? Wellay, ma tabî ma maaşo yînî ma peya vîyanenî. Ya. Kincunê xo, tivê xo kena pay. Tabî, tabî, maaşê xo ma yî, pê maaşê ma. Yemegê xo çitur wena? Wellay de ma rê virazenê hedenê, monê ma ver ma wenî. To rê kenê hazir, tivê xo wena. Endî musa her karê xo kena. 37 serrî yo ti. Tam 37 serrî yo. Endî ya. 37 serr. 37 serrî keno. Heq însan, Heq Allay însan roşta çimû ra mekero. Mer. Roşta çimî, yanî qe benzerîsê çîyê nêbena. Belê, eynî onî ya, yalnız tabî ki bişikinî Allah Teala axireti Yanî hesabî Allah heto, Allah yew mukafat rind dono kî. A zî esta. Ya. Rone, uşra dedê xo rone. Keynam. Rone, rone. A nîya rone, ey rone ha. Ti tenê qesey bike ma de. Nîya ama verê xo nîya biçarne. Nîya, nîya, nê, nê, me naca. A nîya vinde. Ti kî namê xo vaze. Zehra. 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 Sare û çima ser Zehra. Çand serrî ya Zehra? 13. Şina mekteb? Erê. 13 serrî amê. 13 serrî. Ya. Sona çandine? Tu vese? Sona kaç, kaç, sona çandine? Orta bir. 7B. Ha, yedi. Sona hewtine. He, hewtine. He, sona hewtine. Çi wazena? Mekteba xo wenena, qedenena? He. Lîsa, so lîsa, so unîversîte kî biwane ya? Çi wazena, bena çi? Ez. Wazena bena çi bena? Sivîl polîs. Zîka polîs mi fam kerd. Sivîl polîs çik o waye? Sivîl polîs wazena ya. Înşallah. Allah, Allah wastena to bikero. Keyna delal. Zof rindek a. Şikîne ra polêşen. Înşallah ke wastena to bena. Apo, ez to ra xatirê xo wazen ama ez zof cîgerê mi bî letey. Allah razî bo. Mi wastene ke ti kî. Yanî ma çitur ke to vîneme, ti kî ma bivêne. Allah razî bo. Ama Allah ra amo. Destevera kes çîyê nîno. Teqdîrê Allah, Reb Teala se bikeno. Heya. Onê. Ya apo. Vatena to esta? Ne, Allah razî bo, teşekkür ken. Tak, îstekî mi, eno rayîrê ma bivirazê, bes, abi çi çik nêwazen. Rayê sima bivirazê. Ya, rayê raştî. Wela, wela heqaret. Ya, ha, wela. Ya, dewij, dewij pêro. Hemû ma rê qesey kerd, vake ke îşte. Ma kî eve çimunê xo vîneme. Ray raştî, tabî, tabî. Ma rê aseno, ray raştî kî rind nîyê, xiravin nîyê. Tabî, tabî. Înşallah, vengê sima heşîne pê, rayê sima virajîne apo. Înşallah. De destê xo bide mi. Înşallah. Xatir ve to, xo de rind nîyade apo, xo de rind nîyade. Keyna delal, xatir ve to, xo de rind nîyade. Zehra. Hadi, xatir ve sima. Derdê xo bijê so. Oxirê xêr bo sima rê. Nêdoxê ma yê delal, ma ewro kî bername xo qedena, ameyme xatirê xo ewroyên sima ra wazeme, some tepîya yeme, tepîya çewunê sima rê beme meymanê sima, îsala ke sima hata o waxt wertê rindîye de, wertê weşîye de manenê. Belê nîyadoxê ma yê erjay, zê Çîdem Xanim oncîya waxt xelesîya, ma şome reyna ême çewunê şima de beme meymanê şima. Meyman ewro îndî xelesîya. Şima hatan programo, bernameo newe de wertê xêr de, weşîye de bimanê. Xatir ve sima.